Madame President, Dir Dammen an Dir Hären, ech wëll all menge Virriedner emol zudéischt félicitéiere fir déi vill Aarbecht, fir deen Travail d'envergure, dee jidderee vun hinne gemaach huet. Si hu sech ganz déif ageschafft an d'Matière, mee ech hunn awer den Androck, dat mer bis elo eigentlech laanscht d'Problemer geschwat hunn an d'Problemer net ugeschwat hunn. An de Problem, deen ech gesinn hei, an ech net alleng, virun allem meng Partei, dat ass deen, dat d'Exame fir Redakteuren zum Beispill beim Stat en däitlech Bild ginn iwwert déi reell Situatioun vum Schoulniveau. Ech kucken hei zum Beispill den éischte Semester 2009, d'Resultater, do sinn am Redakterexame 46 Réussitten, 172 Échecken, an am deuxième Semestre 2009 35 Réussitte géint 214 Échecken. An ech héieren den Här Fayot, deen eis da seet, Déi Examen, déi musse reforméiert ginn, well se net méi genuch en compte huelen, wat virdru geschitt ass. Also wa mer esou eng katastrophal Schoulsituatioun hunn, wéi mer se elo schonn hunn, an den eenzege Reflex vun der politescher Gesellschaft heibannen, ausser der adr selbstverständlech, ass fir dann den Examensniveau nach erofzesetzen, fir dat méi Réussitten do sinn, da si mer komplett um falsche Wee. Dofir begréisse mer och déi Orientéierungsdebatt vun haut, well d'Regierung huet se batter néideg. Wie Bildung, Leeschtung an Ethik huet, ass zeideg fir e Studium, virbereet op e Beruff an op d'Liewen iwwerhaapt. Bildung heescht Wëssen an e Verstoe vu ville Beräicher, mat där Capacitéit gläichzäiteg analytesch, logesch a vernetzt iwwer dat ze reflektéieren, wat d'Schoul vermëttelt huet. Leeschtung heescht Freed un der Aarbecht, Loscht um Léiere, Fläiss, Éiergäiz, d'Sich no Konkurrenz fir sech ze behaapten, De Wonsch fir sech ze beweisen an d'Land dobäi no vir ze bréngen. Dat heescht den Usproch u sech ze stelle fir wëlle besser ze sinn wéi all déi aner. An Ethik heescht dat Wëssen an Handelen a Verantwortung éierlech a wäertgedroen ëmzesetzen, fir sech selwer, fir déi aner a fir déi, déi gleeweg sinn, och viru Gott. Et heescht de Mënsche mat Respekt begéinen, et heescht net d'Suen an d'Muecht an den Zentrum vu sengem Denken a Wënschen ze réckelen, mä de Wonsch ze déngen a Guddes fir d'Gesellschaft ze maachen. Besonnesch an Zäiten, wou d'Wëssenschaft dem Mënsch ëmmer méi Méiglechkeete gëtt, ass déi ethesch Dimensioun vu sengem Handelen eng onëmgänglech Fro fir all denkenden a gewëssensbewosste Mënsch. D'Schoul soll deene jonke Leit dee Koordinatesystem mat op de Wee ginn. Wa mir eis als adr dacks determinéiert géint déi proposéiert Reforme vun der Regierung stellen, da maache mir dat aus deem Grond, well vill vun deene Reformen an eng ganz aner Richtung weisen. D'Regierung fërdert net Bildung a Wëssen, si fragmentéiert, si atomiséiert si a sougenannte Kompetenzen. Eis Kanner wëssen net ëmmer méi, wéi mir eis dat géinge wënschen, mee si wëssen ëmmer manner a gesinn dobäi och ëmmer manner Zesummenhäng. Dës Regierung mécht och näischt fir eng Leeschtungskultur ze favoriséieren. Si freet net den Effort, si verhënnert en. Op Septième a Huitième soll et elo eng Promotion automatique ginn. Mir nennen dat eng Contradictio in terminis, éischtens fir Iech eng Freed ze maachen, Madame Delvaux, als Latäinprofesser, mä virun allem well et stëmmt, well keen Kann sech automatesch no vir beweegen, wann eng Promotioun dach eppes soll sinn, wat op enger op enger individueller Leeschtung, op engem Verdéngscht, op enger Aarbecht berout. Automatesch heescht etymologesch selwer an aktiv Kraaft, an dat ass nun eemol de Géigendeel vu chronescher Faulheet. Also och esou gekuckt muss eng Promotioun ëmmer eppes Verdéngtes sinn. Madame President, no 6 Joer sozialistescher Schoulpolitik si wéinstens zwou Saache kloer. Déi éischt ass, datt all Schoulmeeschter an all Professer, deen et sech nëmme ka leeschten, wëll esou séier wéi méiglech an d'Pensioun goen. Fréier hunn déi Leit gekrasch, wa se hu misse goen, haut kräischen si, bis se kënne goen. D'Motivatioun vum Léierpersonal ass e risege Problem. Vill vun deenen Allerbeschte wëlle kee Schrëtt méi an eis Schoul setzen. Mir fannen zum Beispill keng Mathematikprofessere méi an och keng Chemiker. Mir verstinn si, well fir esou Leit ze kréie muss d'Schoul vill méi bidde wéi eng anstänneg Pai, Niveau, Disziplin a Schüler mat Wëssensduuscht. Déi zweet Ursaach ass, datt d'Regierung hir Reforme muss virundreiwen, well si huet keng Wiel. Wien haut aus der Primärschoul kënnt, huet schonn net méi vill geléiert, a fir dat dat net soll sou vill opfalen, muss elo och nach séier de Secondaire no ënne reforméiert ginn. Madame President, Well et soss vu kengem gesot gëtt, wëlle mir als adr hei och emol kloer soen, wat dat wierklech, dat laangfristegt Zil vu sou enger Schoulpolitik ass. Net kënne wëssen a wëllen, dat ass just de Slogan, mat deem d'Sozialisten op Käschte vum Steierbezueler virun de Wahlen hir Propaganda maachen. Dat sinn eidel Wierder. Ween et gleeft, hat ebe Pech. Neen, dat laangfristegt Zil ass d'Gesamtschoul, eben den Tronc commun, vun deem och eis gréng Kollegen dreemen, den Eenheetsbräi, déi selwecht Schoul fir jiddereen, den Egalitarismus an enger vu sengen absurdeste Formen. D'adr hätt gär Autonomie fir eis Sekundarschoulen an eng Konkurrenz tëschent hinnen. All Schoul soll sech missen ustrengen, fir déi Bescht ze sinn a fir hir Schüler op den héchstméiglechen Niveau ze bréngen. An dach, d'ADR wënscht sech och méi Flexibilitéit tëschent deene verschiddenen Ausbildungsweeër a méi Méiglechkeeten, wéi duerch Moduller Zousazqualifikatiounen an anere Gebitter wéi sengem eegenen ze kréien. Mee eise Modell fonctionnéiert an enger Leeschtungsperspektiv an nëmmen do, an engem Méi an net an engem Manner, an enger gepréifter an iwwerpréifter Zousazqualifikatioun duerch Leeschtung, Aarbecht an dem Wëllen, fir am Liewe virunzekommen. D'adr seet Neen zum Modell vun der Madame Delvaux, well mir hätte gär, dat méiglechst vill vun eise Kanner duerch eis Schoul réusséieren an net, wéi eng Gewerkschaft et scho gesot huet, trotz eiser Schoul. An dozou gehéiert och, datt eis jonk Leit Disziplin, Héiflechkeet a Behuele léieren, ausdrécklech och virun de Professeren an den anere Leit, déi an eise Schoule schaffen. D'adr seet Neen, well se och un den internationale Konkurrenzkampf denkt, an deem eist Land ass. Mir stinn a Konkurrenz net nëmme mat deenen am Ausland, hei direkt ronderëm, mee mat Inder, Japaner, Koreaner an aneren, déi vill méi héich Uspréch an de Schoule stellen an déi eis Konkurrente vu mar sinn. Mir hätte gär Schouldirekteren, déi duerch hir Kompetenz opfalen an net, wéi d'LSAP et souguer iwwer Gesetz probéiert hat, duerch eng Parteikaart. D'adr wëll eben eng aner Schoul, Madame, wéi Dir eis se proposéiert. Madame President, eng gutt ëffentlech Schoul mat héijem Niveau ass sozial, well an esou eng Schoul schéckt den Aarbechter seng Kanner genee esou gutt wéi den Direkter. E gratis Diplom mat Niveau ass dee wäertvollste Kaddo, deen eng Gesellschaft kann hire jonke Leit maachen. Wann awer den Niveau vun der ëffentlecher Schoul progressiv zerstéiert gëtt, dann ass d'Konsequenz dovun, datt déi Leit mat méi Suen hir Kanner op deier an unerkannte Schoulen an d'Ausland schécken an net méi an déi Lëtzebuerger ëffentlech Schoul, an datt d'Kanner vun deene Leit, déi déi Méiglechkeet net hunn, also déi sozial Schwaach, herno mat engem Ziedel ouni Wäert do sëtzen. Wien all Mënsch en Diplom wëll ginn, huet herno kengem ee ginn. Et gëtt wuel kee Land op der Welt, ausser eisem, wéinstens kenne mir keent, dat et fäerdeg bréngt, seng eege Sprooch a seng eege Literatur net als richtegt Schoulfach ze enseignéieren. D'adr seet awer, de Renert gehéiert op all Première an op all Treizième. D'adr fuerdert, datt Lëtzebuergesch op all Klass e reguläert Schoulfach gëtt, genee esou wichteg, eescht an obligatoresch wéi Däitsch, Franséisch an Englesch. Mir verlaange komplett Programmer a genuch E7-Professere fir eis Sprooch. Mir verlaangen, datt keen e lëtzebuergeschen Ofschloss huet, ouni en déift Wëssen iwwer eis Sprooch, eis Literatur an eis Kultur ze hunn. Den Haaptproblem vun eise Lycéeën ass jo och net vun enger schlecht dee vun enger schlechter Methodologie, mee datt einfach net méi genuch geléiert gëtt. Den Accord du participe passé schwätzt mat de Patronen, déi Leit wëlle rekrutéieren, inconnu. Quand deux verbes se suivent, le deuxième est à l'infinitif. Kee Mënsch applizéiert dat bal méi. 't ass kee Wonner, dat vill vun eise Schoulofgänger haut am Chômage landen. An et ass e Skandal. Dir schwätzt vun der Orientéierung, Madame Minister, mee d'Orientéierung fänkt bei Iech am sechste Schouljoer, pardon, am véierten Zyklus un an se hält eréischt op Quatrième op. Mee wéini kommen dann d'Décisiounen am Liewen? Mir kënnen net orientéiere véier, fënnef Joer laang, wann an Däitschland zum Beispill d'Kanner am fënnefte Schouljoer orientéiert ginn an dono gëtt geschafft. Näischt géint Orientéierung, si ass wichteg, awer mir kënnen net orientéiere bis ganz zum Schluss, well da bleift keng Zäit méi fir eng anständeg Spezialisatioun. Et deet mer leed, ech hätt Iech laang méi erkläert, awer et ass leider net méiglech. Dofir. Dofir wëll ech Iech nach eng Kéier soen, wat mir wëllen, an da wësst Der dat och. D'adr ass op jidde Fall net mat der Madame Minister d'accord. Mir hätte gär eng Schoul mat Niveau. Mir wëllen net deen einfache Wee, mee dee schwéiere Wee, dass deen, deen am Liewe belount gëtt. Mir wëlle Bildung, Leeschtung an Ethik. Merci.